Letan mo'nn koumans penn, mo'nn aprann ki sak artis bizin ena so stil a li. Parski ena enn kamarad ki gid mwa, se gras a limem ki mo'nn koumans penn, se Barbara Dou, enn gran artis ki limem ki'nn inspir mwa e limem ki'nn fer mwa koumans penn. Dayer, mo ti aret penn 15, apre mo'nn fer mo letid, mo'nn vini depi Lenn, 15 an mo pa ti penn. Se li ki'nn koumans gid mwa, dir mwa mo bizin rekoumans penn. Mintnan, li'nn dir mwa ki sak artis bizin ena enn stil a li, ki arive enn moman, dimoun pa bizin trouv artis la so signatir pou kone kisannla so travay sa. Konpran? Donk, ou gard enn, evidaman, adopte enn stil ki to repet sa dan sak travay. Kan dimoun get to travay, otomatikman li kone sa se entel, li fini recognize to travay. Donk, lerla mwa, mo'nn panse ki kiksoz ki kapav fer mwa paret diferan, konpare ek bann lezot artis. Enn zour, mo'nn esey koumans fer bann zafer an relief. Mo'nn al fer enn ti resers, mo'nn kone ki ena enn lapat ki vande, apel sa texture paste. Mo'nn al rod sa, mo vann sa dan Art World. Li ase ser, me selman ou gagn rezilta bien, ou satisfezan avek sa. Seki mo kone, se bann dimoun servi plate de Paris osi, fer mem lefe. Me mwa, mo'nn trouv sannla pli fasil pou mwa parski mo gagn li aksesib pou mwa dan Art World. Seki mo fer, mo pran sa pat a relief la, li, koumadir, enn lapat dantifris, kouler blan, li bien soft. Ok, mo kapav montre ou taler. Seki mo fer, mo fer mo desin lor mo canvas. Mo aplik sa pat relief la, sa form ki mo bizin la. Finalman, li vinn, koumadir, enn skilptir. Mo bizin servi bann kouto, bann diferan model kouto, ki pou, tou depann ki form mo pe anvi. Lerla mo fer, mo ena enn tablo ki'nn fini vande, mo pou montre ou foto la. Mo'nn fer enn tablo konpletman sur la plage avek diferan koki, par exanp, kokiyaz kousin, bann, ninport kouma ou kone, bann kokiyaz, zot ena bann relief boukou, disab, tousa. Donk, seki mo fer, mo fer sa bann kokiyaz la, form ki li bizin, mo fer li monte an relief sur mo canvas. Savedir li donn ou enn lefe 3D. Kan ou pe get canvas la, se kan ou get li akote osi, ou trouv sa kokiyaz la sorti anwo. Seki difisil ladan, se ou pa kapav travay li toutswit, li pran boukou letan. Kan mo fini donn li so form, parfwa mo bizin, ena plas kot li bizin bien poli, mo servi bann pinso, bann pinso ki bien soft, mo met delo, mo poli li. Mintnan, amezir ki, anfin, mo pa'nn swiv okenn kour, la, personn pa'nn gid mwa kouma pou fer, se mwa mem avek lexperyans, mo'nn koumans, koumadir, eksperimante. Kan mo bizin enn textir inpe apwa, dizon, mo pran mo pinso so alaryer, mo pik-pik li, mo trouv li fer sa bann apwa la. Kan mo trouve avek kouto, parfwa mo pe fer bann, mo anvi bann textir ki pli monte, mo tanponn mo kouto, mo trouv li, mo gagn sa textir la. Me fodre li ankor soft ki mo kapav manie sa kouma mo anvi. Mintnan, enn fwa mo'nn fini gagn textir ki mo bizin, li konpletman blan la, pena kouler ditou ladan. La, mo bizin les sa sek apepre 24 er, parfwa plis mem. Parski si li pa'nn ase sek, kan mo pas mo lapintir, mo pou pas sa avek enn pinso, li pou pers sa striktir ki mo'nn fer la, alor li kapav abim li. Donk, mo les li sek konpletman, kan mo trouv li dirsi konpletman, lerla mo met mo, aster mo fer li parey kan mo pe penn enn canvas, lapintir ki mo bizin, kouler ki mo bizin, kot mo bizin fer fonse, kot mo bizin fer pal, lerla mo aplik li parey kan mo pe penn lor canvas. Donk, mo ti anvi montre lor sa rel la, ena bann ros-ros, dizon. Donk, mo pa pou kapav fer sa poli, ki mo fer, mo met disab avan lor la. Mo fer li eparpiye enn fason ki li donn nou enn perspektiv. Par devan, disab la enn tipe pli gro, pli ale, lerla mo pran bann disab bien fin. Sa osi, mo pa kapav met ninport ki disab. Okontrer, nou ti al Dubai, nou ti amenn enpe disab depi dan safari, bien fin, fin, koumadir disik. Nou ti gard sa enn souvenir. Kan mo servi sa, mo tifi bien ankoler, dir mwa nou pe gaspiy enn souvenir ki nou'nn amene. Me selman, sa lefe ki mo gagne la, li pa parey kouma disab Moris. Ou konpran? Se mo bizin enn perspektiv, mo bizin par devan pli gro, pli texture e li vinn pli fin ali mem. Donk, mo bizin swazir diferan kalite disab, swiv lor groser. Kan li fini kole, li fini, mo kone li pa pou gagne la, lerla mo kapav pas mo lapintir lor la. Ou pa pe kone disab, me kan ou get li, ou trouve enn zafer ki rough. Kone enn later, ou pe panse ros, tousala, me ou pe se disab. Fotomontaz avan, mo bizin fini kone ki mo pou met, ki mo anvi met dan background, ki mo anvi met dan foreground, ki mo size. Donk, mo fer enn ti resers, parfwa mo pran bann foto, si mo pran bann foto de bann dimoun, bann artis, oubien bann kamarad mem ki'nn tire, mo demann zot permision, si mo kapav servi, par exanp, mo pe dir ou sa tablo kokiyaz la, sete enn foto ki ti tire par misie Steve Dubois, enn fotografer e artis osi, li expoze. Donk, li, mo ti trouv li enn fwa ti fer enn foto ki li'nn tire sur laplaz, reel, avek bann koursin delo, oubien avek so enn ti vag gaz, tousa. Mo'nn trouv sa bien interesan. Lerla mo'nn telefonn li, mo'nn demann li permision, li donn mwa lapermision. Lerla, aster mo pa kapav fer li exak parey. Mo bizin rod enn background, mo bizin sa. Lerla mo rod enn tipe lor internet. Parfwa mo pran bann foto ki mwa mo'nn tire. Lerla mo servi enn app lor portab, mo fer enn fotomontaz, mo kase, ranze, mo refer enn tablo, mo fini gagn lide kouma li pou paret tablo la, avan ki mo met li lor Canva. Kan mo finn fer mo fotomontaz, lerla mo get li, mo transfer li, mo desinn li lor Canva. Answit, mo koumans mo pat relief, mo bann kolaz. E pa, la, mo'nn dir ou de zafer, mo'nn dir ou pat relief, mo'nn dir ou disab. Mo'nn fer osi enn experimant avek latwal. Dizon, bann linz, bann dimoun, mo kapav servi latwal, mo fini fer so pli tou avan, mo donn li so bann fold, kot li bizin rantre, kot li bizin monte, tousa. Mo kol li avek polybond, kouma mo'nn dir ou. Mo fini fer kol li, mo donn li tou form ki mo bizin. Mo les li sek konpletman, ankor enn fwa, 24 er tan. Kan mo'nn fini gagn sa, mo'nn fini dirsi latwal la, mo repas lapintir lor la, zis pou dimoun, parfwa, mo anvi dimoun pa kone ki latwal sa. Kan li gete, pou dimoun poz mwa kestion, me latwal sa oubien lapintir? Parski li pe gagn lede, li pe trouv enn zafer ki an relief, paret kouma latwal, me kan li get li, li pe montre li enn lefe lapintir. Donk, lerla li paret orizinal. Mo'nn servi osi lakord rafia. Mo'nn fer enn otoportre pou mwa, mo'nn fer enn seval. Donk, mo ti anvi montre sa bann seve ki tonbe lor seval la, mo pe panse, me ki mo pou fer? Bon, si mo fer li avek pat relief, la mo bizin donn li sa bann form seve la. La mo bizin pran enn pinso ki vreman bien, bien mins, pou mo fer sa bien detaye, pou li paret bien fin. Me lerla mo'nn deside, les mo sey enn lakord, mo gete, mo montre ou, mo pran lakord rafia, mo'nn bien pegn li, bien kol li avan, apre mo'nn bien defil li avek enn pegn, li fer exakteman kouma seve. E mo'nn fer osi enn tablo, sa tablo la ki gagn boukou, mo'nn gagn boukou konpliman pou sa, ki ti paret vreman diferan. Se mo ti anvi montre de trwa bann madam pe fer brodri. Donk, mo'nn fer de trwa madam pe asize, mo'nn fer zot trap enn dra. Anfet, mo ti pe montre kiltir mizilmann, kouma ti ete alepok, kan ti ena enn maryaz dan lafami, tou madam ansam asize, belser, belfi, ser, zot tou asize, donn koudme, brod dra, trouso pou tifi la. Sete mo tem ki mo ti ena pou montre. Donk, ki mo'nn fer, mo'nn pran enn vre metie ki bann dimoun servi pou met latwal ladan brode, mo'nn kol metie la mem ladan. Mo'nn fer latwal la pas ladan, mo'nn kol metie la, e mo ena so bann brode, mo'nn rod enn brode ki bien, alepok bann dimoun ti pe fer apel sa brode rousay, mo montre ou foto la. Lerla, ena bann brode ladan. Mo'nn montre tou kiksoz an relief ladan. So sizo, kan ou gete, sizo la monte. So difil ki ron la, kouma enn ti boul la, li sa osi li an relief, kan ou gete tou monte. Aster sa latwal ki zot pe brode la, se enn vre latwal. Mo'nn fini fer so bann pli, so bann form, tousa. Lerla, kan ou pe gete, e lor la, mo, kouma mo dir, mo repas lapintir lor la, enn fwa li dirsi, kan ou gete, ou pe trouv li latwal osi, ou pe trouv li lapintir osi. Mwa, mo fer akrilik, donk mo ti kontan mo bann kamarad fer akwarel, mo'nn eseye, mo trouv bien zoli teknik, li paret bien zoli, mo'nn eseye, me lefet ki mo telman servi akrilik, mo servi boukou lapintir, mo trouv mwa difisil pou fer akwarel, parski akwarel demann boukou kontrol delo, tousa, ki avek akrilik, nou pa bizin sa. Donk, e akrilik, seki mo kontan, plizier fwa li gate, kan mo fatige, mo trouve parfwa pa gagn inspirasion, nou pe esey fer enn travay, nou pa pe gagn satisfaksion, parfwa nou pa trouv li mem bon, nou kite, nou ale. Apre enn zour, de zour, mem apre de semenn, nou vini, nou retravay li, nou kapav reaplik lapintir lor la. Sa ki mo kontan, mo trouv interesan, ki mo pa krwar dan akwarel kapav fer sa. Donk, akoz sa, mo trouve akrilik, petet mo panse avek alwil si kapav fer sa, me mo pa'nn esey alwil, parski mo deza koumanse, mo pa tro kontan sa loder la. Donk, mo trouv mwa pli alez avek akrilik. Donk, ou trouv sa mem lor mo bann latwal ki mo fini kole, mo pas mo akrilik mem. Me eski tip de pintir la osi, li depann di relief la? Non, non, savedir ninport ki akrilik ou kapav aplike. Enn fwa inn fini dirsi, mem li latwal, mem li pat relief, mem li disab. Enn fwa mo'nn fini, li'nn fini kole lor mo kanva, lerla mo aplik mo lapintir. Kouma ou pratik inn sanze ofil ditan, koumsi? Bon, kouma ti pe dir, o koumansman, mo'nn koumanse avek bann pintir bien plat, mo pa ti pe kone mo bizin adopte enn teknik, mo ti ankor pe, bon, pa aprann, dizon, pe larg lame, kouma nou dir, parski mo pa kone, kouma mo dir, apre 15 an, kan mo'nn koumans pinn, mo ti enn tipe mank sa confidence la. Mo dir, les mo eseye, eseye, mo'nn koumans fer bann fler, bann zafer bien sinp, bien fasil. Me lerla mo kamarad artis dir mwa, me la mo pe fer sa, kouma dir, ankor nivo zelev lekol, zelev liniversite, mo bizin sortir de sa, mo bizin azout bann zafer ki fer mwa paret pli, mintnan, enn artis profesionel. Lerla, apartir la ki mo koumans azout bann lezot zafer pou mo sorti depi sa level zelev la. Kel artis ou'nn inspir ou? Bon, mwa, ou kone boukou dimoun inn deza dir mwa, dan badinaz, parfwa zot takin mwa, dir mwa mo resanble Frida Kahlo. Alor, parfwa mo dir koumsa, be, les mwa al chek enn kout kisannla sa artis la. Alor, mo al lor internet, kan mo'nn rode, vreman, mo'nn inspire par so zistwar, par so lamizer ki li'nn pase, e mem sa li pa'nn dekouraze, mem apre so aksidan lor lili, li'nn fer so bann otoportre avek boukou difikilte. Kouma li'nn fer sa, konpletman bedridden. Me sa inn inspir mwa, donk mo kontan swiv sa artis la parski mo trouv enn zafer ki an komin, li kontan boukou kouler. So bann kouler bien lively, bien fonse, bann gro kontras. Alor mwa osi, mo trouv mo'nn adopte sa teknik la, sa fason pinn la. Kontan kouler, parfwa li enn problem pou mwa. Par exanp, mo pou dir, wi, mo ti gagn enn tablo pou fer, pou montre bann dimoun lepok 1700. Donk, bann Indien ki ti etabli Moris, kouma zot ti pe travay, kouma zot ti, mo pou montre ou tablo la laba la. Kot bann la sipoze pe asize, pe partaz enn repa. Donk, pena okenn foto, okenn pou sa lepok la, pou montre sa imaz la. Sete zis dan enn liv ki ti mansione, ki ti ena enn diplomat depi Lenn ti vini dan pale lerwa, ti, par kouinsidans, ti pas Moris. Lerla bann la ti invit li pou partaz enn repa. Mintnan, misie la, kan li'nn kit Moris, li'nn ale, li'nn fer enn travelogue kot li'nn rakont sa experyans la. Bon, selman, li selman an ekri dan so liv. Pena okenn foto, okenn imaz pou montre sa experyans la. Mwa, mo ti ena pou montre sa, mo ti bizin inprovize tou seki li'nn rakonte, savedir sa misie la, li'nn vinn la, e sa bann, nou ti apel zot bann laskar, alepok, laskar ki ti apel zot, sete bann marin. Akoz sa ki sa nom la inn reste, sete enn mo ourdou ki apel lashkar, lashkar vedir bann marin. Bann la ti vinn Moris pou repar bann bato, pou devlop harbour, se Mahé de La Bourdonnais ki ti amenn zot. Donk, zot ti pe res dan Plaine Verte. Sa bann la, zot ti invit, zot kone depi zot pale lerwa laba, enn misie invit li. Mwa, kouma mo montre sa? Mo al rod misie la so foto lor internet. Mo pa kapav inproviz misie la so foto parski li ti enn diplomat. Vremem, mo'nn gagn enn sel foto pou li lor internet. Donk, mo'nn pran foto la, kouma li ete. Mintnan, sa bann dimoun ki'nn invit li la, mo pa konn zot, mo pa kone, mo bizin fer enn resers lor zot mintnan. Mo bizin kone ki kalite linz zot ti pe mete. Mo bizin kone ki zot ti manze sa lepok la, an 1735. Donk, zot ti invit li pou kas enn kas karem. Donk, mo bizin panse, fer bann resers, mo pa krwar lepok la, 1700, ti ena samousa, ti ena bann zafer koumsa. Alor, mo panse petet ti ena bann fri ki ti pe, alepok la, available lor, pa pom, pa rezin, bann fri inporte, bann fri ki ti ena lor lil. Donk, mo al fer enn resers, ti ena zanbalak, ti ena zat, ti ena maniok, mo met sa. Aster sa bann dimoun la, zot linz. Kan pena okenn dokiman, okenn foto pou montre. Mwa, mo panse sa bann dimoun la bizin met bann linz enn tipe pal, enn tipe sonbre, kone gri, enpe maron. Me mo'nn gagn bien difikilte pou fer sa. Finalman, kan tablo la inn termine, pourtan mo'nn eseye mem, mo'nn esey fer bann dimoun la zot linz pal, pa li pou sa lepok la, mo panse petet li ti koumsa. Me finalman, kan tablo inn termine, zame bann dimoun zot linz inn pali, zot linz inn vinn bien colourful mem. Bon, sete mo stil, mo'nn les li al koumsa mem.